Ecco il nostro mister, il nostro mister Gabriele Portaci, portaci in finale, oh mister, portaci in finale, portaci in finale, portaci in finale Oh mister, portaci in finale, portaci in finale Vai, Gabriele C'è a posto? A po', Francia è a po'. I bagapelli di? Il cialù Gabriele è uno di noi! Gabriele è uno di noi! Il presidente ci deve portare in Europa, l'anno prossimo in Germania andiamo Andiamo a fare il show, c'è una sorpresa Vai a vedere Una sorpresa per il mister Una sorpresa per il mister Pure io, cavolo! E tu ti fai la pelata? A me, il pelata, col vizietto è la pelata Eh, bello, faccio pure io, così, cavolo Grande, tanti Ma sta pure Cristian, stai A me, gioca, mister Tito Lara Mister, ti faccio alzare la coppa oggi Ma domani Ma domani Ma ce la dono di noi Ma ce la dono di noi E' un pezzo di merda Scemo, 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 scemo Scemo, scemo, scemo Scemo, scemo, scemo Carica il titolo Hai visto il capello di... Sì, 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 ho visto Ce lo facciamo pure io a te Ma se andiamo in finale domani se lo fa giallo-rosso Il giallo c'è, manca il rosso Manca il rosso Manca il rosso per domani Pitbull Ce lo facciamo tutti Non mi ti appendi Guido Oh, che hanno, eh Eh? Sce te l'ha te con un scobolone, cara Eh, Guido Picchia Pitbull Ah, appunto Ma dico a quelli come... Ha detto lo mister Se andiamo in finale se lo fa anche lui Giallo-rosso Vai giocato Giallo-rosso Giallo-rosso Allora, numero 10 Oggi, immessi, immessi Stiamo ritornando nelle Marche Oggi è giornata più tranquilla Oggi però è la partita secca È secca, secca Allora non si ammette errore Oggi siete con gli 10 Oggi ci sta, ci sta il cambio Alzali È un altro numero 10 Ecco la 10 Matteo, no Marco, Marco Ormai Marco è il dolare Marco Dottabio E mi chiede, vai in panchina Ma Matteo che lo sta? Michele ha detto Se andiamo in finale Si fa il numero 10 Stacuato Dietro la schiena Ma quelli già c'è là Già c'è là Stacuato Se gli togli la maglietta Che no Non è la bozza E' la bozza E' la bozza E' la bozza Che non E' la bozza E' la bozza E' la bozza